to chwng belai tongthotok. Chini ADC hapang, chini Greater Tipraland no ADC Council o bill pass khlaikha. Aboni bagwi chwng chini o area ni Ampura Pagla kisa songkok tongo. Chwng oroni joto chini somorthok rok hotat kore chwng khobor manmani borok bangliya, aboni yakhai teibo bangna tongmani. Tei phano chwng oro prai 70-80 jona borok joto tini chini Maharajano hambai rinani tei chini ADC nokphangno hambai janani bagwi chwng oro pal khai mom sogwi chati sogwi tini oro chwng kuthum laijak. Norok mo rally khaiman jaga boro hoite boro himlaikha nok rally. Mo hwnkhe Ampura bazar theke ayang hospital, hwnkhe o hospital theke tini yang eko mo PWD jora thwngwi chwng takmo Ampura school bwskango berajak. Hwnkhe apni bumung kisa? Ani bumung khai Narendra Debbarma. Media no paithe paithe hambai. Tei tini je chini ADC haphango je adhibeshon o je bill pass wngmani, je Greater Tipraland no je twiwi je bill pass wngmano chwng tini chini o Ampura amchaio joto takhuk bukhuk chini satro jubok, chini employee rok, chini NGO rok, joto chini oro bebsa rok, joto miliwi tini chwng ADC haphangno chwng jotono hambai jongna bagwi tini mo tini chwng mombati twi ongkhorlaikha. Tei chini Maharaja Pradyot Kishore no bo chwng ekbare paiphaiya paiphaiya hambai, tei che aro chini ADC haphangni EM, CM, joto chini sir songno, MDC joto sir songno chwng jotono chwng mo chini Ampura amchaini wngwi jotono chwng bono hambai yapharo tei bubagrano to chwng bono hambai to chwng yaphano ya, mane paiphaiya paiphaiya chwng yaphar phano chwng chini bwkhano santi rimaya aswk khe chwng tongthokha je tini chini ADC haphang je adhibeshon je bill pass khaimani amono chwng belai belai no paiphaiya paiphaiya tei chwng kha khaio chini tabuk Tripura sarkar bo mo je bill no pass khaini hinwi chwng aboni bagwi chwng kok kwchar no muchungo jahate chini mo bill no pass wngthung. Hambai. Teibo sanani busungo chini o ADC haphango kwbangma bosor romwi tei kubuni kwbangma bodol rok tongwi thangkha. Borok o hani bagwi, jatni bagwi hinwi kunu somoyo obo hai khe dabi dawa rok sanwi pass rok khayako. Aboni bagwi chwng bishes khe chini Maharaja no chwng belai belai khe hambai ma rio, tei chini ADC haphang no chwng belai hambai rio. Bubagra ke! Bubagra ke! Chwng tini oro joto tongthogwi chini salsa tabuk le chini ADC haphang jehetu council o tini chini Greater Tipraland no bill pass khlai rikha, chwng abono dabi narwknai state government bo oti sottor chini mo Greater Tipraland no dabi bill pass ma khainai, aboni Delhi government bo chini mo ADC ni je Greater Tipraland chwng sanmano dati dati khai chini ADC o chalu khaina bagwi joto joto chini Tripura haphangni joto miliwi chwng oboni bagwi teibo andolon kotor kotor khlai lainai. Tei lukurokno ang obono kwcharna buchungo joto takhuk song norok tini je ADC haphango Tripura Motha ni bubagrani dol khomota phaiwi naidi norok koi din wngkha, ek mas ni kisa laidrop siko o jorao no tini ADC haphang chini bubagrani netrite chini ADC o village, ADC council o bill pass khlaikha. Aboni bagwi no chwng belai khe hambai ma rio Tripura dopharokno ba Tripura haphangni joto takhukno, norokbo tini o je Greater Tipraland no twiwi joto BJP, IPFT, CPM, Congress yawi joto chini Tripura Mothano somorthon khaiwi chini mo Greater Tipraland ni teibo dabi kwrak khai chwng daidi daidi khe ADC haphango chalu khlai manani bagwi joto takhuk.